Loatra fi. Ty tsy raha azoko mivady karakara ty. Tsy raha tokony marary mba sirobe zany. Ty tsy azo an-tegna mivadin-tegna any, tsy karaha vadin-tegna tagnana karaha tagnana voay, tagnana akoho, tagnana drakidrakotra an-draha. Arakaraka karaha iny. Non. Ambanimbany. Ianao tsy ndraiky mianatra taminao ty. Nentinao izy? Mbonimboly. Allô, c'est très. Andeha araka menaka io. Non, très bien, me l'ami téléphone sur le libre. Zai. Bon. Zai, toma fumaça. Mora aqui na dele. Assalam. Olha pra cá, olha lá, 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 olha lá,